Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de aerlawq. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrtawv arjeq yaerbyan guq nae maeqtaq-euq ardanqbae sanqbof aqyawf deuv aqyawf-aer tiqkawv lof-aer narhaq geuflar kar-eu. Tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Tiqkawv lof-aer aer par gui kar-euq arlawq. Heugar aqduimaf laejae-awr nae, de guiqlanq huiqma yawqghaq nav heugar jawr-eu yawqghaq navluf, aqkhoerjeq sanqbof yurtaq-awr nae, bofanr taq-awr nae, maqhaw ni dzawgeuf jeq aqyawf jeq aqyawf aerluf-eu mirnae zawr muiq mae de. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 21 23, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Ngar aernaeq nya, Miqyaer-anr dawq-anr dawqpae taq-awr nae yawdaef daef nar, sanqbof dzaw khawf nya-ir-a. Ngar aernaeq nya, gar mr khawf mrtaf-eu yawawq-a nar mr-eu khoer laqkhaq caer-a. Hawr nae cawqpov khawf teunav nar maqshaq. Ngar aernaeq nya, haegar yaerdawq khawf nymr yaerbof dzaw le-euq, ngar mirnan guigui jawr-euq sanqbof kof dar maqdzaw jir-euq tsawrhaq, yaerbof heugar dzaw le nya laer, aqyawfmaf miqzaq deuq-aq ปริญญาตรี dzaw jir-eu deuq sheuqza nga laer povmawr le nga. Aqjeq mirnae tov sheuqza nya nga. Miqyaer dawq-anr pov mirnae, Miqyaer-anr dawqpae taq-eu mirnae ngar aernaeq nya. Nawr Miqyaer-anr dawqpae taq ngae, Miqyaer-anr povmawr ngae, yawmuiq jeq yapov mawr mae. Arlawq, ok, Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 18, tiq nyiq smr, ngar nawq-euq zanrdawq-euq lafkhoer anr-eu zanqler paq-aer muiq-eu jeq mawrnya ni, ngaq-euq myavnuiv-anr pannaeq laf-awq. ขอทรงเปิดตาข้าพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะเห็นสิ่งอัศจรรย์จากธรรมบัญญัติของพระองค์ Heu ngaq-euq guiqlanq shardawq pyeufma yawqnan navluf nan nae, Miqyaer-or, ngaq-euq saflar-euq myavnuiv panmaeq naeqlaf-awr nae, nawq-euq dawqmaeq mawf-eu jeq bi povmawr nya naeqlaf. Miqyaer sarjax zif-awr nae povmawr, bi povmawr naeqlaf. Yawjeq majeq ngar ardanqbae sanqbof deuvma ngaq heu tiqgar-iq tiqjawr-iq maqmaeq haw-aq. Miqyaer-eu, nawr ngaq-anr deuvma aqyawf deuv aqyawf-aer dzawgeuf-eu jeq maeq laer aer-eu teu laeq aqjox maeq-ir-eu, khoergar tsawrhaq-euq tsawrmyanr, 10 ghaq-euq tsawrmyanr, aerma zaq jawrle-awr nae shir-euq mae, heumyav khof khawvlar nae shir-euq mae. Dzawgeuf par ghae lawnmr-aq, dzawgeuf taef-aer khawf dzawgeuf nya-eu jeq maqngeur beu aqyawfmaf, kof yar khofdaef, shif yar khofdaef, ghoeq yar khofdaef-eu aqjox dzawgeuf-eu teu. Aerkhawf, iqnan tiqkawv lof dzawgeuf-ir ma. Ngar Miqyaer-euq dawq-anr povtser-eu mirnae, Miqyaer ngaq-anr maeqnaeq laf-eu jeq, ngaq-anr ghaqza lar-eu jeq, nawq-anr khawf ghaqza ler taef-a laer jan ma de. Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 59 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, ngar ngaq-euq garma deuq-euq garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ Heugar jawr-eu maqngeur nar, irkanr paw jawr-eu tiqghaq navnav, nawq-euq aqkuir Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaqler-eu paw ciqpyawr luf le laq? Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu gar nae ghawq-ir luf le laq? Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq naeq-aer cawqcawq luf le laq? Cawq yur baw gharduq maqngeur nar, jaqmyawf myawf luf le laq? Maqngeur nar, smrkhoeq khoeq luf le laq? Maqngeur nar, aqbur aqli garkawv tafler-awr nae maqshawr-eu jeq anr luf le laq? Teu Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaqler nar, nawq-euq aqkuir Miqyaer-euq dawq jav paw ciqpyawr khof laf? Mqmaq maqbyav yarzir dzeur-ir nar hawr, aqmeq laer aer-eu aqjox aqjox geuf-a jeq. Ngar tiqpov par aer ma de. Nawr, nawq-eu daefzir, nawq-eu nuima teu Miqyaer-euq dawq-anr nae kaq-ir luf nar, nawq-euq aqkuir Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf-eu paw ciqpyawr khof laf. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq yaerbof-euq yaerdawq-aq, uqmir-euq lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu baoq aryaq pyeuf mae. Arlawq, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, puq haw mawr haw-eu gar dawqpae taq. Maqmuiq-eu laer taef khawf maqngeur. Aerkhawf ni, puq haw mawr haw-eu gar nuima maqhuiq nya. Tiq ghaq mawr tiq ghaq puq-eu maqdur ler-eu mirnae, tiq ghaq navnav dzaw sawr-eu gar nuima huiq-a. Dzaw sawr-eu maqmuiq-a laer aer maqngeur de, dzaw sawr-eu yawmuiq mae. Aerkhawf ngar narhaq nya. Dzawr sawr-eu yawgor laer aer-eu, dzawr sawr-eu aqgeujeq, mirtsaq-anr nae mqtav mirkhanq-anr sheuqkeuv lef nya-eu dzawr sawr-eu aqgeujeq jav-a. Irnov ngar aernaeq nya tiqjeq jav taef mae. Mirtsaq khoertav dzawr sawr-eu tiqjeq mqtav mirkhanq-anr maqsheuq keuv lef nya. Arlawq, dzawr sawr-eu tiqjeq navnav Miqyaer-euq dawq-anr nae dawrnaq-aer par jav siq. Tsawrhaq armyawf nae lar laer maqsiq-a. Teumirnae nawr armyawf navtav-anr maqpoeq-eu mirnae nawq-anr beusaef dzaq khawf tiqshir nga laer, hawlar nar aqjox-aer sharnoeq nya. Maqngeur-a, maqngeur-a. Ngar armyawf nae lar maqngeur. Ngar Miqyaer nae oe-euq mirnae ngaq-anr yaeqbawq-aer maqjanr khmq-a. Ngaq-anr yaeqbawq-aer janr-eu khoer-aq Miqyaer-anr janr-eu jeq pyeuf-a. Ngaq-anr muir-eu teu-aq Miqyaer muir-eu jeq pyeuf-a. Ngaq-anr maqmuir khmq-a. Tiqghaq navnav zanrtaq khoftaq, zanrtaq khoftaq yawmuiq mae de. Aqgar jawr-ir khawfni, aqyawf gar aqyawf zanrtaq khoftaq-anr jan. Aerkhawf zanrtaq khoftaq teu yawqgar navluf tiqgar dur-a laq? Maqdur-a. Yawmuiq mae. Aerkhawf maqbyan jir-a. Yawqjawr navluf, yawqgar navluf, yawqghaq navluf-eu gharduq maqbyan jir-a. Byan jir-eu zanrtaq khoftaq Miqyaer-euq dawq mae. Yawqgar navluf, yawqzir navluf, yawqghaq-euq navluf gharduq maqpov maqpar lar-eu aqgeu mirkhanq-anr khawf, aqjeq-eu tsawrjeuq lawr khawf, Miqyaer-euq dawq maeq-eu heu-aq, haeq heu mae. Gordzaeq dzaeq-eu zaqsiq tsawrganr, mqtav mirkhanq-anr sheuqkeuv le nya-eu, mirtsaq khoertav nae mqtav mirkhanq-anr sheuqkeuv le nya-eu zaqsiq tsawrganr nuijeq maqjav. Miqyaer-euq dawq-eu zaqsiq tsawrganr taef-aer sheuqkeuv le nya mae. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae daef-eu dzaw-eu sawr-eu tsaq mae laer ghaq bif mawf nya de. Nawq-eu daefzir lafkhoer Miqyaer-anr siqnya-eu teu-aq, yawdaef daef-eu lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf mae. Nawr sanqbof dzaw khawf, dzawganr nya, dzawgor nya, gar mr khawf mrmuiq nya, arlawq. Nar, cawq povmawr-eu khawf, Miqyaer-anr siqnya-eu cawq pov-awq laer ghaq bif mawf nya, arlawq. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq dzaw-eu teumirnae yalaejae-a, arlawq. Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-eu de. Dzeurlaf ngaejawr-anr, Yaqkov hawr-eu Yorsaev daefpoeq-awr shir-eu garkawv nae dzawgeuf le, arlawq. Ardanqbae deuvma 50 บทเรียนห้าประการจากการสิ้นชีวิตของยาโคบและโยเซฟ arlawq. Dzawgeuf-eu ardanqbae jeq aqjeq laer, gaq-eu tsawrhaq shir ngae, tsawrngoer ngoer-eu-aq, muiq-awr tsaq-eu jeq pyeuf-eu mae. การไว้ทุกข์เมื่อคนที่เรารักจากไปนั้น เป็นสิ่งที่ดีและควรทำ Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, arnavni noeqpoeq-awr noeqmuiq-eu-aq, arpoeq bif peuq-awr shaqgha naeq-eu garnae mawrlar-eu mae. การให้คุณค่านั้นเห็นได้จากการยอมจ่ายราคาและการบาป Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, iqbax naq-eu tsawrhaq yawqhar yawqha iqbax maqpyaeq-aer, aqcawq iqbax maqpyaeq-a laer noeq-eu mae. คนที่รู้สึกผิดไม่สามารถยกโทษให้กับตนเอง และคิดว่าคนอื่นไม่ยกโทษ Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrhaq aqdir iqbax pyaeq-awr, Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae hawnya-eu mae. คนของพระเจ้ายกโทษจริง และมองสิ่งต่างๆ จากมุมมองของพระเจ้า Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, daefpoeq-eu daefzir khawf shirzamq tsaqlar-euq nar yashir-eu mae. แม้ดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่า ก็มีวาระสุดท้าย Arlawq, mirnan khawfni aqbawr tuf laer kur ghaq-anr tsawrshir duq ler-eu ma, arlawq. Aqyawf-anr ghawqshaq zawr gaqnya, arlawq, irnov tiqpov paq-aer keuv ma. Nar khoerjeq dzawgeuf-eu ardanqbae deuvma 4-anr arcuiv ทบทวน ir ma. Khoergar nae yale tsaf ghae-eu mirnae, ardanqbae deuvma 4-anr khoergar Gaqirnav hawr-eu Aqbeqlav-euq garkawv-aq, nar aqyawfnyaf-euq daefzir-anr nae uqduq tanq-eu nyiq jeq mawrlar, mawrlar, arlawq. Khoergar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq yawkawr kawr ir ma, arlawq. Dzawgeuf-eu ardanqbae jeq aqjeq nga. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr tiqghaq tiqdanr bitsoeq-eu laer bidaef le-euq mae. De, tiqghaq tiqdanr bitsoeq-eu laer bidaef le-euq khoergar yadaef tsoeq nga lawr. Mirtsaq tanqkhawr heu marpaef paef luf nga. Marpaef paef luf-eu mirnae yawmuiq jeq yoerdov jir luf nga. Ircuf yoerdov dzae-eu lof-aer, teumirnae nawq-eu daefzir teu khawf marpaef paef luf gar khoergar pawqtsoeq tsoeq-awr nae yawmuiq jeq maqbi yoerdzae-eu laer, ircuf maqbi yoerdzae-eu laer, mirtsaq heu siq jawrduq jawrmuiq-eu jawrduq nawq-eu zawqjir, nawq-eu pu, nawq-eu tsawrjeuq tsawrca teu-anr pawqtsoeq tsoeq-eu gharduq, gardanr bitsoeq-eu gharduq, Miqyaer nae nawq-anr bidaef le-euq mae de. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Gaqirnav nae lawrnaeq-eu jeq-anr Miqyaer maqhageuf-aq. Gaqirnav nar ardov ghaq nga. Ardanqbae aqyawf tsawrmyanr hawsher nawmaf. Gaq-eu ardanqbae ngae gaq-eu jeq nga. Aerkhawf ir ir nya laer irnav ghae nga lawq. Maqgaq ni pyeuf-ir nga. Gaq-eu khoer irnav ghae nae saef saef shaw nga lawr, aqyawfnyir-a lawr. Nawq gaq-eu jeq taqbi irnav de. Aqmeq. Aqyawf aqnyir-anr maerjuir juir nae arlawq, Miqyaer aqyawf nuima-anr gaq-eu khoer, nuima maqshawr nga laer Miqyaer maqhageuf-aer. Ok, dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Aqbeqlav nae lawrnaeq-eu jeq-anr Miqyaer hageuf-eu mae. Arlawq, Aqbeqlav aqnyir ghaq nuima shawrjaev ni Miqyaer-anr lawrnaeq gar, de nawr Miqyaer-anr lawrnaeq gar nawr aqjeq lawrnaeq le? Laer khoerjeq yaciv nyaef lar ma laq? Aqzaq maqtsanr laf laq? Mawrner yatsanr laf-euq gar nae maqtsanr laf laq? Nawq-eu nuima teu mae. Nawq-eu nuima tsanr laf ma laq? Nawq-eu nuima yurlaf ma laq? Nawq-eu aqlaf yurlaf ma laq? Haeq Miqyaer lawrnaeq-eu jeq aqlaf baftir hawr nae, nawq-eu tersar haeq teu mae. Miqyaer-anr lawrnaeq-eu jeq arlawq, teu lawrnaeq ngae Miqyaer nuikhanr shir mae de. Aqbeqlav lof-aer lawrnaeq kar-eu arlawq, dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, Gaqirnav iqbax-anr bihuiq lar-awr, Aqbeqlav-anr saef-euq mae. Nuima paer-eu iqbax khoer bihuiq lar-awr nae, aqdui-euq daefzir lafkhoer iqbax yoeq anr taq-euq khoer maqlavsaef nar, maqnyaef pyaev nar lawr. Iqbax-anr yanyaef pyaev-a sher. Iqbax-anr yanyaef saef-a. Maqngeur nar, iqbax teu huiqlar-awr nae lawr, tiq ghaq ngar mawr-iq, nyiq ghaq nga siq, tiq ghaq arlawr cu taq-euq khoer, aqyawf-euq arlawr nae bi tov saef. Tiq ghaq khaqlaq cu taq-awr nae, yawqjawr yawqmuiq gar nae khaqlaq khoermawr aqyawf shiq miq za-awr nae aqlaf bi kawf khaeq. Iqbax de, yawbyawq-anr dur gar nae laqkhaq caer lar gar dur gar nae, nawq-anr tov saef lar, nawq-anr kawf saef lar nya. Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer iqbax-anr yarkhaq dar ngae ghawqshaq gaq-eu mae. Arlawq, Miqyaer yarkhaq dar mae de, maqmuiq-eu gar yarkhaq dar mae, diqdiq-ir maeq mae. Aerkhawf Miqyaer ghawqshaq gaq mae de, ghawqshaq gaq mae de. Dzeurlaf ngae pov dzawgeuf tiqjeq javle khoerjeq lurbeq-eu hawr-eu, smrmoq hawr-eu leqbir-anr nae, iqbax mr-eu tsawrhaq-anr khawf iqbax shar pyaeq nar Miqyaer iqbax pyaeq-anr nae zmq mae. Aerlawr hawrkhawf aqjeq-aq, yawqha nae saeq-eu aryoeq khoer yayaeq mae laer dzawgeuf ma arlawq. Khoerjeq, Miqyaer Gaqirnav-anr iqbax pyaeq-aq, aerkhawf ni aqyawf-anr aqyawf nae saeq-eu siqyoeq khoer lawr yashaq, aqyawf caev caev-aer yashaq arlawq de. Khoerjeq Miqyaer naeq-aer maqpar cawq nyani yarkhaq dar gar yadaq-euq mae arlawq. Ok, iqnan-aq aqduimaf tiqkawv lof-aer ardanqbae sanqbof deuvma ngaq-anr nae Aqdaq-euq tsuifga Noraq-anr keuvni dzawgeuf-eu jeq arlawq. บทเรียนห้าประการจากเชื้อสายของอาดัมจนถึงโนอาห์ aqjeq jeq javla laer tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma arlawq. Ardanqbae lar gar ghaqkhaer deuvma 17 deuvzaq 26-anr nae 27-anr haeq laer aertaq, ngaq-anr zawr yaler-eu tiqdawq nya heu arlawq. Ngar khoerjeq ghaqkhaer Pawrluv heudawq ngaeq ngae, khoerjeq Aqteq meuq-anr jawr nae ngaeq-a arlawq. Gawqjawq tiqjawq-anr jawr nae, ngar aqyawf nae ngaeq-eu khoeryamq-anr maqir keuv-aq, aerkhawf aqyawf nae ngaeq heudawq ngaeq-eu gar ya irkeuv haw ma arlawq. Heudawq arlawq khoerjeq Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-euq teu aqjox jov nga laer aqjox aertaq nga laer aernar, ghaqkhaer deuvma 17 deuvzaq 26-anr nae 27 aer-eu tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, aqyawf tsawrhaq tiq ghaq-euq shiqshaq-anr nae taef-aer, mirkhanq-eu tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr bae-euq khoer-aq, mirtsaq taqkhawr doeni bijawr-eu gharduq mae. Aryamq arlawr hawr-eu yajawr-eu mirkaq khawf, ardanq bae ngae nae noeqtsaev taq-euq mae. Khoer-aq, tsawrhaqzaq noeqtmq-eu lafkhoer aqyawf-anr yasawv haw-awr yamawrni, Sanqpaq Miqyaer-anr bi sharpov-eu gharduq mae. Miqyaer-aq, aqdui yawqghaq navluf-anr nae garmanr maqkaq gar jawrluf-eu mae. Aqdui-anr nae garmanr maqkaq gar jawrluf-eu mae laer aernar, aqjeq aermawf nya. Miqyaer-aq yawqghaq navluf-eu dawqpae jawrluf-eu mae. Iqnan maqjan lar-eu tsawrhaq deuq aqkaqzaq ngaq mirkhanq shif mirkhanq-anr jawr nga laer aer nga lawr. Haeq teu aqjeq mirnae nga aernar, haeq gar hawsher. Aryamq arlawr hawr-eu yajawr-eu mirkaq khawf, ardanq bae ngae nae noeqtsaev taq-euq mae. Khoer-aq, tsawrhaqzaq noeqtmq-eu lafkhoer aqyawf-anr yasawv haw-awr yamawr ni, Sanqpaq Miqyaer-anr bi sharpov-eu gharduq mae. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer-anr bi povmawr-eu, bi sawv haw-awr nae bi povmawr-eu gharduq Miqyaer bijawr-eu nga laer mawrlar mae arlawr. Teumirnae iqnan ya dzawgeuf-eu garkawv aqjeq-anr nae-a laer, Aqdaq-euq tsuifga Noraq-anr keuvni, เชื้อสายของอาดัมจนถึงโนอาห์ arlawr. Dzawgeuf ardanq bae jeq-anr ir ma de. Dzawgeuf ardanq bae-eu jeq-aq, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr aqyawf-euq shaevdzeuf-anr durni bae-awr dawq ngaeqghae naeq-euq mae. พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระองค์ และอวยพรเขา arlawr. Miqyaer Aqdaq hawr-eu Erbav-anr bae-awr nae, arlawr, khoerjeq Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae khaqlo yur-awr nae bae maeq lawr arlawr. Yurkhav taq-eu, khoerjeq nuima yawghanr nga aer ma ngar beu. Khoerjeq khaqlo yur nae bae jeq nga. Khaqlo yur nae maqnga arlawr, mirtsaq shaqjaev yur-awr nae-euq bae-euq mae arlawr. Tsawrhaq-euq daefzir lafkhoer narhaq-eu, huiq-eu narhaq-eu dawq aer sher. คำถามยิ่งใหญ่ Huiq-eu narhaq-eu dawq oeq dawq jav nga. Ardanq bae-eu dawq-aq, tsawrhaqzaq aqgeu gar nae oe-euq la? Nyiq dawq tiq dawq-aq, aqjeq ghae-eu yadaef-eu la? Yawdaef daef-eu heu aqjeq gharduq yadaef-eu la? Smr dawq tiq dawq-aq, shaqzanq keuvle ngae aqjox-aer yajanr la? Shaqzanq-anr aqjox-aer yadaq-eu la? Oeq dawq tiq dawq-aq, daefzir arsaq saq gar aqgeu gar saq-ir-eu la? Daefzir arsaq aqgeu gar saq-ir-eu la? Haeq ngar heu oeq dawq yur-awr nae, taq-iq tsawrhaq-anr maqaer, parlav-anr maqaer, haeq heu yur-awr nae ja sawr ma. Arlawq, ja sawr ngae tiqjawr de, taq-iq tsawrhaq khawf, parlav khawfni-euq Kalizaq geuflar gar yamawr-euq ma. Arlawq, aqyawfmaf-anr narhaq ngae ja sawr naeq ngae. Khoerjeq lawr, mirtsaq khoertav zaqsiq tsawrganr zanrsanrkhof ghawqmyani jav. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq dawq taef-aer aqdui nuima tmqjawv ni ghae lar paq-aer aerkhof naeqlaf nya Miqyaer dawq mae de. Hae, aqdui aqjeq-anr janle laer ya aerkhof nya, hae heu narhaq lar-eu heu oeq dawq-anr nawr aerkhof nya-awq. Aerkhof nya nar nawq nuima tmqjawv ni ya, nawr aqjeq-anr janluf le, aqjeq mirnae jan-eu le laer hae yawawq-aer ya aer nar, tsawrhaqzaq aqgeu gar nae oe-eu la? Armyawf-anr nae oe-euq mae arlawq, ngeur mae-aq? Aqgar nae oe-aq? Miqyaer nae baenaeq laf-eu mae. Haegar aertaq nga lawr. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr aqyawf-euq shaevdzeuf-anr durni bae-awr dawq ngaeqghae naeq-eu mae. Jeuq le or le-awq, myaqlar baelar-awq, mirtsaq khoertav jawrbyan jir-awq laer aer-eu lof-aer, arlawq dawq ngaeqghae naeqlaf-eu lof-aer pyeuflar-euq mae. Teumirnae Miqyaer nae bae-eu mae. Aqjeq ghae-eu gharduq yadaef la aernar, caeryar bimr le nga. Caeryar khoer-aq guiqlanq saflar paw gar bimr le nga. Tiqnan keuvlar ngae-aq, irkanr ghofler ma. Arlawq mqtav mirkhanq-anr ghofler ma. Khoerngae tiqjawr caer pi-awr ya ghofler-a arlawq. Jan-eu tsawrhaq deuq sheuq-awr nae mqtav mirkhanq-anr ghofler ma arlawq. Shaqzanq yamawr ngae aqjox yajanr la? Aer jirbaq dawr-ir mya ngeur mae-aq? Yawqhar yawqha lavsaef-ir-eu laf? Maqngeur-a. Yeqsur kur-awq. Yawqghaq navluf nuima maqsar-eu jeq, maqawq-eu jeq, nuima suqsaq lar-eu jeq, nuima narlar-eu jeq, gardzaq garkawv yamawr mae nawq. Aerkhawf yawzaq deuq-aq maqya mawr dur nawq. Yawzaq deuq yamawr mae laf? Yamawr-eu mae. Tov nar Yeqsur yaghoe mya ma-aer laq? Aerkhawf tsawrkhav khavlar nar maqya mawr paq le. Tsawrkhav khavlar khawf yamawr mae laq? Teumirnae tsawrkhav khavlar khawf Sanqpaq Yeqsur-anr yaghoe nga ma-aer arlawq. Haeq heu mae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq. Aqdui ircuf-anr gapuf taq-awr nae jawrgar dawq yawmuiq maeqnaeq laf-eu taef-aer maqngeur, Sanqpaq Yeqsur oe-awr nae gheudov naeqlaf mae. Hawr nae daefzir arsaq geugar saq-ir la? Lmqbymr-anr saq-ir-eu mae arlawq ngeur mae laq? Lmqbymr-anr saq-eu mae laq? Heugar saq tsaevtsaev-eu mae laq? Maqsaq, shir-eu gar maqsaq de. Shir-eu gar maqguv khawf ghaq-anr yawqghaq navluf yashir mae. Aerkhawf aqjeq-anr guv paq la aernar, shir-euq nar aqgar ya ir-eu khoer hmq mae. Guvlar paq ghae-eu nawr Sanqpaq Yeqsur maqjan nar, aerkhawf Sanqpaq Yeqsur jan nar, shir-eu khawf guvkhar maqza, shir-euq nar khawf mqtav mirkhanq-anr yajawr le mirnae guvkhar maqza. Arlawq teumirnae, haeq heu Kalizaq yawmuiq paq-aer aerkhof nya ma, nawr yawmuiq paq-aer aerkhof nya de. Haeq heu narhaq-awr nae binoeq taq mawf nya heu narhaq-eu yawhuiq heu oeq dawq arlawq. Ardanqbae deuvma 1 deuvzaq 26 tiqkawv lof geufma 1 2 3, Miqyaer aer-eu, aqdui-euq shaevdzeuf anr-eu aqdui-euq arghaer arnaq-anr durni tsawrhaqzaq-anr bae kar-eu. Khoernar, iqmalavshav-euq ngaqshaq hawr-eu, mqtav-euq arjir cu nya-eu jeqzaq hawr-eu, mirtsaq dawqtawvluf, mirtsaq khoertav joejoe-aer kharcan-eu jeqzaq yawqjeq navluf-anr aqyawfmaf nae bi uvlanr taef-a. Teumirnae, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-eu-aq, bi uvlanr-eu laer, bi dzoeq-eu laer, dzoeqdzaq bimr-eu laer, bi haw bipyav-eu laer, gar bimr-eu laer bae ngaq arlawq. Teumirnae, aqdui de gar yamr-eu teu-aq, iqbax-euq baqdanae yamr-eu maqnga. Iqbax maqjav lar minav-aer Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae, gar bimr-eu laer bae-aq, gar maqmr nar daef-eu maqbyan-a arlawq, daefzir maqbyan-a. Teumirnae, Yeqsur ghoe-awr nae mr ngae tiqjawr laqkhaq caer-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Ardanqbae deuvma 1 deuvzaq 27 tiqkawv lof-aer, khoermirnae, Miqyaer aqyawf-euq shaevdzeuf-anr durni tsawrhaqzaq-anr bae-euq mae. Aqyawf-anr bae ngae, Miqyaer-euq shaevdzeuf-anr durni bae-euq mae. Teu-aq, ardanqbae-eu deuvma 5 deuvzaq 1-anr nae 2-anr keuvni hawngae dzawgeuf-eu jeq dovlar mae arlawq. Ardanqbae-eu deuvma 5 deuvzaq 1-anr nae tiqkawv lof-aer 1 2 3, heu-aq, Aqdaq or nae jawrle-euq tsuif boftaq-euq sanqbof mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae nan-anr, aqyawf-euq arghaer arnaq-anr durni bae-euq mae. Aqyawf zaqyo aqli hawr-eu zaqmiq aqbur bae-euq mae. Miqyaer aqyawfnyaf-anr bae ngae nan, dawq ngaeqghae naeq-awr, aqyawfnyaf-anr tsawrhaqzaq laer myanrnaeq-euq mae. De, Miqyaer aqyawf-euq shaevdzeuf-anr durni baenaeq-awr tsawrhaqzaq laer myanrnaeq mae laer aertaq-euq mae. Haer heu-aq, teumirnae tsawrhaqzaq aqgeu gar nae oe-a laer byacaevni toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Tsawrhaqzaq Miqyaer nae bae-eu mae laer uqshoe gui-euq khawf tiqpov par gui-ir ma. Ghaqkhaer deuvma 17 deuvzaq 26-anr nae 27-anr keuvni, aqyawf tsawrhaq tiq ghaq-euq shiq-anr nae taef-aer mirkhanq-eu tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr bae-euq khoer-aq, mirtsaq taqkhawr doeni bijawr-eu gharduq mae. Aryamq arlawr hawr-eu yajawr-eu mirkaq khawf, ardanq bae ngae nae noeqtsaev taq-euq mae. Khoer-aq, tsawrhaqzaq noeqtmq-eu lafkhoer aqyawf-anr yasawv haw-awr yamawrni, Sanqpaq Miqyaer-anr bi sharpov-eu gharduq mae. Miqyaer-aq, aqdui yawqghaq navluf-anr nae garmanr maqkaq gar jawrluf-eu mae. Haeq teumirnae, yaerbof yawoer ardanq bae-eu sanqbof lafkhoer Morseq bof ngae Miqyaer nae bae-euq mae laer boftaq-eu taef-aer maqngeur. Ghaqkhaer sanqbof lafkhoer Lurkaf nae bof ngae, aqdui tsawrhaqzaq jeuqle ovle-euq teu-aq tiq ghaq-anr nae taef-aer, nyiq ghaq-anr nae maqnga laq? Aqdaq hawr Erbav maqnga laq? Tiq ghaq-anr nae taef-aer Erbav khawf Aqdaq shaqyoeq yurdov-awr nae baenaeq-euq mae arlawq. Nar, hae, Miqyaer bae ngae aqjox bae nga laer ardanq bae-eu sanqbof deuvma 1 deuvzaq 26-anr nae 28-anr par gui ma arlawq. Khoernar, Miqyaer aer-eu, aqdui-euq shaevdzeuf-anr, aqdui-euq arghaer-anr arnaq-anr durni tsawrhaqzaq-anr bae kar-eu. Khoernar, iqmalavshav-euq ngaqshaq hawr-eu mqtav-euq arjir, cu nya-eu jeqzaq hawr-eu mirtsaq dawqtawvluf, mirtsaq khoertav joejoe-aer kharcan-eu jeqzaq yawqjeq navluf-anr aqyawfmaf nae bi uvlanr taef-a. Khoermirnae, Miqyaer aqyawf-euq shaevdzeuf-anr durni tsawrhaqzaq-anr bae-euq mae. Aqyawf-anr bae ngae, Miqyaer-euq shaevdzeuf-anr durni bae-euq mae. Aqyawf zaqyo aqli hawr-eu zaqmiq aqbur bae-euq mae. Khoerngae, Miqyaer aqyawfmaf-anr dawq ngaeqghae naeq-awr aer-eu, Bawle zale-awr myaqlar baelar-awq. Mirtsaq khoertav jawrbyan jir-awr, mirtsaq-anr ghaqler-awq. Iqmalavshav-euq ngaqshaq, mqtav-euq arjir hawr-eu mirtsaq khoertav kharluv kharlav-eu yawqjeq navluf-anr khawf uvlanr-awq. Teumirnae, Miqyaer aqdui-anr dzoeqdzaq bifnaeq laf-a de. Khoerdeuq-anr maqur lanr-ir minav-aer, aqdui yawqha-euq daefzir-anr yawqha mrlanr dzaw-awr nae ardanq bae kar-eu. Aqmeq. Uqshawq aryamq tsaq ngae tur, muiq paq-aer ghae, muiq yamq muiq, mr yamq mr, dzaq yamq dzaq, yuf yamq yuf laer tur yamq tur. Arlawq, yawqha-euq daefzir-anr dzoeqdzaq mrnya nar, yawqjeq yawq-anr khawf dzoeqdzaq mrnya mae. Teumirnae, haeq heugar, arlawq, Aqdaq-anr nae Nawr-aq-euq tsuif-anr keuvni dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer laer tiq nyiq smr, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr aqyawf-euq shaevdzeuf-anr durni bae-awr dawq ngaeqghae naeq-euq mae. พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระองค์ และอวยพรเขา Haleluya. Miqyaer bae-eu taef-aer maqngeur-eu. Aqyawf bosav-eu lafkhoer, aqyawf dawq ngaeqghae taq nga, arlawq, guiqlanq biftaq nga, arlawq, jan nar bae-awr bosav naeqlaf-eu taef-aer maqngeur, bibuq-ir ma laer, shiqbuir lanma nae bibuq-ir ma laer khawf, aqdui-anr sarjax dzaqtaq-euq mae, arlawq. Ardanq bae-eu deuvma ngaq deuvzaq tiq aqjeq laer aer-a laer, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae nan-anr, aqyawf-euq aqghaer arnaq-anr durni bae-euq mae. Pyur ngaq yar baf tiqpar baf teu aqsurghaq-euq arbar anr tsaq. พระเจ้าอยู่หัว-euq shaevdzeuf-anr. Teumirnae, pyur teu-eu pyaeq nar, ผิดกฎหมาย-a de, sanqpaq-anr banq ler-a. Nar ngar aernaeq nya. Nawr lawr nae, nawr khawf tiqghaq paq-eu mawrkawr piluf-aq, tiqghaq paq-eu arbar piluf-aq, tiqghaq paq-eu shaevdzeuf piluf-aq, aqsurghaq arbar pi-eu can saq. Miqyaer-euq mawrkawr, Miqyaer-euq shaevdzeuf pi-anr can mirnae, nawq-anr yaeqbawq saerlu-aer janrkhmq mae laq? Tsawrhaq tiqghaq tirghaq yawkaq lavtanq lavnar khmq mae laq? Maq lavtanq maq lavnar khmq-a de. Aqgeu ghaq maqkaq, tsawrhaqzaq-anr yaeqbawq saerlu-aer janr-eu teu-aq, Miqyaer aqyawf ghaq-anr muir-eu jeq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer naeq-aer yarkhaq yadzaq mae. Miqyaer nae yarkhaq dar gar yadaq-euq mae, arlawq. Ardanq bae-eu deuvma ngaq deuvzaq nyiq tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, aqyawf zaqyo aqli hawr-eu zaqmiq aqbur bae-euq mae. Miqyaer aqyawfnyaf-anr bae ngae nan, dawq ngaeqghae naeq-awr, aqyawfnyaf-anr tsawrhaqzaq laer kur-euq mae. Miqyaer aqli taef-aer bae-euq mae laq? Aqdaq hawr-eu arbaq laer bae-euq mae laq? Erbav hawr-eu miqba laer bae-euq mae laq? Miqyaer bae ngae-aq, มีแค่สองเพศ aqbur hawr aqli. Nar mirnuiv khof ngar povtser ngae-aq, 11 เพศ jawr-a laer-a le. Aqjox sawr ngaq teu-a lawq. Aqbur aqli, aqbur khawf maqngeur, aqli khawf maqngeur, aqbur khawf ngeur, aqli khawf ngeur, aqli khawf ngeur, aqjox sawr-eu maqsiq nga teu-a lawq. Nar tsuif nuikhof ngar tiqgar par hawmawr-iq, 11 jeq taef-aer maqngeur-eu, tmyav maqtser par jawr nga jeq, 57 jeq jawr nga-aer nga. Aqlaer aqjox sawr dov ngaq teu-a lawq. Jaqmyawf maqtsaq teu-aq, aqjeq mirnae aernar-aq gar maqtsaq laer siqnya le nga. Maqtsaq, aqjeq mirnae aernar Miqyaer bae ngae-aq, zaqmiq aqbur hawr zaqyo aqli taef-aer bae-euq mae. Aqmeq. Aqgeu ngae maqkaq, ngaq-euq nuinoeq ngaq nae dzaw-awr sawr-eu, ngaq nae puq haw mawr haw-eu, ngaq-euq zanrtaq khoftaq navmaqtser-aq, Miqyaer dawq-aq, aqbur hawr-eu aqli, aqli hawr aqbur taef-aer jawr mae laer aertaq-euq mirnae, aqjeq laer ja aer-eu law hawrkhawf, tiqghaq navnav aer-a, aqli pyeuf-eu khawf aqbur pyeuf-eu laer yi-anr le ngaq jir yi. Awr, aqbur pyeuf-eu teu, aqli pyeuf-eu teu aqbur pyeuf-eu yi-anr le mae ngaq-aq, aqkhar puq khar mawr le ghaq-anr or kar kar-eu yi-anr le nya-eu ghaq laer geuf nya mae aqtov-aer. Maqgeuf nya-iq, par anr le khawf yaghaq ler nga. Aqjeq pyeufle laer Miqyaer nawq-anr bae muiq lof-aer nawr daefpoeq-awq. Haleluya! Ardanqbae deuvma 1 deuvzaq 28 tiq nyiq smr. Khoerngae, Miqyaer dawq ngaeqghae naeq-awr aer-eu, Bawle zale-awr myaqlar baelar-awq. Mirtsaq heu-euq khoertav jawrbyan jir-awr, mirtsaq-anr ghaqler-awq. Iqmalavshav-euq ngaqshaq mqtav-anr-euq arjir hawr-eu, mirtsaq-euq khoertav kharluv kharlav-eu yawqdaef jeq-anr khawf uvlanr-awq. Arlawq, teumirnae Miqyaer aqdui-anr dzoeqdzaq mrni ghaq bifnaeq laf-euq mae arlawq. Gar aryamq nymrni yurle de Miqyaer nae baenaeq laf-awr nae dawq ngaeqghae laf-euq mirnae, aqdui-anr baepoeq naeqlaf mae. Ngar yawpoeq ma aer sher. Miqyaer nae baepoeq naeqlaf-euq mae. Nawr-aq yawpoeq nga laer siqnya lar nga arlawr. Aerkhawf nawq aqcar mar jawr-eu aqnyaf maqsiq nya lar ngaq siq. Nawq-anr khawf baepoeq naeqlaf mae laer aernaeq jeq. Aqmeq, haleluya. Ok, dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-ir ma arlawr. Khoerjeq Aqdaq-euq zir-anr nae, Aqdaq-euq tsuif-anr nae Noraq-euq tsuif-anr keuvni dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq jeq nga aernar, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf aertsaev taq-euq lof-aer shir-eu jeq hawr-eu shaqzanq-anr yamawr-eu mae. มนุษย์ต้องพบกับความตายและความยากลำบากตามที่ได้ตัดสินไว้แล้ว Arlawr, Lormav deuvma 3 deuvzaq 23 aer-eu, tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-awr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr nae kaq-ir taq-euq ma mae. มนุษย์ทุกคนได้ทำบาปและได้เสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า Tsawrhaqzaq iqbax mr-euq mirnae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer tiqpawf-iq maqza maqngeur-a de. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer tiqbyan ni bae anr naeq-a. Miqyaer-euq shaevdzeuf tiqbyan ni bae anr naeq-a. Aerkhawf iqbax mr-euq mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer khoer byov-ir-aq, cuiv-ir-aq, teq-ir-aq, kaq-ir-aq. Aerkhawf maqbyov tsaev-aq te. Maqbyov tsaev-aq. Teumirnae maqbyov tsaev-euq mirnae tiqghaq tirghaq maq lavsaef khmq-a arlawq. Teumirnae iqbax mr baqdanae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr Miqyaer-euq shaevdzeuf-anr nae kaq-ir taq beugar lar-aq, parlar-aq. Lormav deuvma 6 deuvzaq 23 aer-eu, iqbax mr-euq mirnae za-eu arpoeq-aq yashir-eu mae. Shir-eu aer teudawq-aq yaghawq-ir-eu gar aer-eu mae. Yakaq-ir-eu gar aer-eu mae. De, yacawv-ir-eu gar arlawq, cawv-ir-eu gar aer-eu mae arlawq. Yorhaq deuvma 16 deuvzaq 33 arlawq, uqheu beu yashir-eu jeq keuvle ngaq lawr arlawq, shir-eu jeq javlar ngaq arlawq, mawrdo shir-eu taef-aer maqngeur. Saflar paw khawf Miqyaer-anr nae ghawq tsaev tsaev-eu nar beu shiqbuir lanma nga lawq. Nar mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae shaqzanq yamawr mae laer Sanqpaq Yeqsur nae aertaq. Yorhaq deuvma 16 deuvzaq 33, nawmaf ngaq-euq lafkhoer nuisar of-eu jeq zani, ngar nawmaf-anr garkawv heudeuq aernaeq-eu ma. Mirtsaq khoertav jawr ngae, nawmaf shaq-awr zanq-eu jeq-anr yadaq taef-a. Aerkhawf, nawmaf nuima zif-awr laqkhaq caer-awq. Ngar mirtsaq-anr ghaqler-euq ma. Arlawq, mirtsaq khoertav jawr ngae shaqzanq yamawr mae jer. Uqshoe arlawq, zaqdeuq jir yamawr mae laf aernar yamawr mae jer. Tsawrkhav deuq jir yamawr mae laf aernar yamawr mir-a. Arlawq, teumirnae yamawr-eu khawfni aqjeq-a, Sanqpaq Yeqsur yaghoe nga, Sanqpaq Yeqsur ghaqler ma jeq. Arlawq, teumirnae mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae-aq aqjeq-a laer, tiqzir daef-awr nae yashir-eu shir-eu jeq nar, mirtsaq khoertav daef ngae shaqzanq yamawr-eu teu-aq aertsaev taq-eu jeq pyeuf-a. Aqjox-aer tov mawrlar la laer irnov haw-ir ma. Arlawq, siqzaq sanqbof deuvma 3 deuvzaq 1-anr nae 4 lafkhoer aertaq-euq, mq heu siq-eu uqmov mawr shar-eu dawqtawvluf-eu gharduq aryamq baw-awr, yawqjeq navluf-eu gharduq yamq law jav-eu mae. Daefle-eu aryamq baw-awr, shir-eu aryamq khawf baw-eu mae. Ngoer-eu aryamq baw-awr, laqkhaq caer-eu aryamq baw-eu mae. Tsawrngoer ngoer-eu aryamq baw-awr, garnyae nyae-eu aryamq baw-eu mae. Teumirnae, shir-eu jeq jav-awr nae nar aer ma, shaqzanq yadaq-eu aryamq yamawr-eu mae. Aerkhawf tiqdzerdzaq-anr ya aer nar, laqkhaq caer-eu yawmuiq dzerdzaq-anr khawf yamawr mae. Arlawq, teumirnae yawdaef daef-eu lafkhoer-aq heu mawrlar-eu mae. Teumirnae, dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer-a laer tiqkawv lof aer ma, tiq nyiq smr. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf aertsaev taq-euq lof-aer, shir-eu jeq hawr-eu shaqzanq-anr yamawr-eu mae. มนุษย์ต้องพบกับความตายและความยากลำบากตามที่ได้ตัดสินไว้แล้ว Aer ma, aqjeq laer ตัดสิน taq laf aqjox mawrlar la laer hae, ardanqbae-eu sanqbof deuvma 5-anr nae deuvzaq 3-anr nae gui ghae ma arlawq. Tiq nyiq smr, Aqdaq 130 khof khawflar ngae, aqyawf-euq o nae aqyawf-euq shaevdzeuf-anr hawr-eu aqyawf-euq aqghaer arnaq-anr dur-eu zaqyo tiq ghaq jawrle-awr, aqyawf-anr Seqtav laer myanrnaeq-euq mae. Aqdaq Seqtav jawrle-euq nar, mirtsaq khoertav yaef yarkhof daef-awr, zaqmiq zaqyo yawqdeuq yawq khawf par jawrle-euq mae. Khoermirnae, Aqdaq arnan aryamq dawqtawvluf 930 khof daef-awr shir-euq mae. Seqtav 105 khof khawvlar ngae, Ernoq jawrle-euq mae. Seqtav Ernoq jawrle-euq nar, 807 khof daef-awr, zaqmiq zaqyo nuideuq par jawrle-euq mae. Khoermirnae, Seqtav arnan aryamq dawqtawvluf 912 khof daef-awr shir-euq mae. Ernoq 40 khof khawvlar ngae, Gernaq jawrle-euq mae. Ernoq Gernaq jawrle-euq nar, 815 khof daef-awr, zaqmiq zaqyo nuideuq jawrle-euq mae. Khoermirnae, Ernoq-aq, arnan aryamq dawqtawvluf 950 khof daef-awr shir-euq mae. Armyanr myanr daef nga arlawq. Iqnan daef-eu myav maqtser, 10 myav ghawqmya ghaq aer-eu-aq, heu ngae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer cuiv-ir-euq mae, byov-ir-euq mae. Maqbyov tsaev-aq, aerkhawf byov-ir-euq khoer, iqnan-aq par byov dzaeq-ir-euq mirnae, par cuiv dzaeq-ir-euq mirnae, daefzir nymr le-euq mae laer dawqtsuif puir-eu deuq jawr-a arlawq. Heugar hawngae tiqjawr, iqnan 10 ghaq-euq tsawrmyanr garkawv dzaw le de. 10 ghaq aer gar heugar armyav ghaq-euq tsawrmyanr anr nga. Aqdaq, Seqtav, Ernoq, Gernaq arlawq. 10 ghaq-euq garkawv aertaq-eu gar, haegar heudawq ngaeqpov ngaeqlav lav gar ya hawmawr-a de. Mirtsaq khoertav armyav khof daef-awr, zaqmiq zaqyo yawqdeuq yawqkhawf par jawrle-euq mae laer, ghoeq ghaq-eu gharduq heulof aertaq. Noraq-euq maqkeuv lar-eu mirnae maqaer keuv taq nae maqngeur lawnmr ma. Nar, yaef pov-aq, heumyav khof, arnan aryamq heumyav khof daef-awr shir-euq mae laer yaef pov aertaq. 10 ghaq-eu garkawv yaef pov aertaq haer, nyiq ghaq gar ir-aq hawr nae, teungae keuvni-aq Noraq-euq shir-eu garkawv maqkeuv lar-aq siq. Tiq, aerkhawf tiq ghaq zanqler paq-aer Ernoq laer kur-eu ghaq, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, Miqyaer nae can-awr nae maqshir ni, Miqyaer nae jawrle-eu mirnae, tiq ghaq-iq maqpar yamawr-eu mae laer aertaq. Aerlawr hawrkhawf heugar siqlar, Ernoq tiq ghaq maqngeur nar, yawqghaq navluf yasiq mae. Arlawq, teumirnae, hae, aqyawfmaf daef-awr nae, zaq jawrle-awr nae shir-euq mae. Teu-aq, aertsaev taq-eu jeq pyeuf nga. Heugar dzawgeuf, Ardanqbae deuvma 3 deuvzaq 16-anr nae gui-aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer zaqmiq aqbur khoerghaq-anr aernaeq-eu, Nawr aqnyir piluf ngae, ngar nawq-anr shaqzanq bi nafler-awr, nawr nar duidui-eu lafkhoer zaq ya ciq taef-a. Nawr nawq-euq khaqdzerzaq-anr nawq-euq nuikhanr bi geufmawf-eu khawf, nawq-euq khaqdzerzaq nawq-anr uvlanr taef-a. Khoernar, Miqyaer Aqdaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr nawq-euq miqzaq-euq tersar-anr narhaq-awr, nawr arbawr heubawr-euq arsiq taq pyav dzaq laer ngaq nae dawq bif-eu heubawr-euq arsiq pyav dzaq-euq mirnae, nawq-euq baqdanae mirtsaq-euq yarkhaq yaqkhaer yaq-eu gar yadaq taef-a. Nawr maqshir tiqzir mirtsaq-anr shaqshaq zanqzanq-aer mr-eu lafkhoer yadzaq taef-a. Mirtsaq-aq, nawq-euq gharduq aqgan bawduv hawr-eu yarsaq ghawqkhaq daeflar-awr, nawr-aq, daega-euq sanqlanq ghawqdar deuq yadzaq taef-a. Nawr-aq, mirtsaq-anr nae dovlar-euq lof-aer, mirtsaq-anr maqghof khof-ir khoerkeuvni, myavpyawq-anr kuqpyur juni mr-eu lafkhoer dzaq-eu jeq yadzaq taef-a. Nawr-aq, mirtsaq pyeuf-eu mirnae, mirtsaq parya pyeuf khof-ir-eu mae. Miqyaer yarkhaq iqbax baqdanae lawr, yarkhaq dar ngaq, yarkhaq dar-euq khoer gar mr-eu lanqnaeq-eu maqngeur-a de. Aerkhawf mr-eu bi shaqdzaeq lar ngaq, iqbax baqdanae aqgan javlar mr-eu shaqlar kawqpyur kawqtsar juni nar, daef ngae shaq-eu shaqzanq yamawr-eu taef-aer maqngeur-eu aqjeq nga. Shir-eu aryamq khawf bi keuvle taq nga. Ngar haw-ir haeq gar death clock laer kur nga. Shir-eu naqliq laer lawr. Nawq-eu arkhof วันเดือนปีเกิด dawv-anr ghae-awr nae lawr. Nawr aqmyan yashir nga laer aernaeq laf-eu. Aer ma, nawr yakhawf dawr nar, nawr yashir-eu kawrdzaeq, arlawq, maqsiq yawqjeq yawq lokeu daef-ir laer ngawq daef-aer can khoer daef-ir shir shir laer keuv ngawq keuv nar beu, daef-eu arnan aryamq khoer lawr, par civ-ir siq lawr. Ghaq kharngeur jeq dawv-anr nae-eu nawr-aq, เท่านี้วินาที yadaef ngaq de laer aertaq nga. Yawkawr yawmyav baw laer nae maqngeur lawnmr ma, yashir nga arlawq. Shir-eu naqliq arlawq, shir-eu-aq yawduq baw mae. Aerkhawf tiq ghaq tirghaq maqdur ler nae maqngeur lawnmr ma. Aermirnae khawf tsawrshir dmq ler. Teu janr nya laer haer beu saf mr ci-a laf teu laer. Maqngeur nar khoergar kurte-anr paqtur-anr khoerdeuq lof-aer janr laf laf teu laer maqngeur-a aernaeq. Aqda zaqyo, yawshawr saflar-anr jan-awq laer toeqmaeq naeqlaf-eu nga laer aqbawr tuf arlawq. 85 khof khawvlar-euq gar nar, aqyawf Kalizaq geuflar ngae tiqjawr aqyawf laer-a. Khoerjeq aqma nae shir nae narhaq, Kalizaq geuflar yawmuiq mya laq laer narhaq nar, aqjox-aer le teu, arhuq mar-iq, yawdaef daef-eu heu-aq miqdzaq puiv lof-aer lanrtuq ni lafkhoer khawf miqdzaq puiv lof-aer dur, Sanqpaq Yeqsur janlar nya laer miqdzaq khoer shaevmif naeq-awr nae, nuima sarlaevni, jmqngaerni, nuima sarlaevni ghae lar-awr nuisar za-awr nae arnavni muiq-eu nya laer, ardanqbae ngae nae jan-awr nae nar, mirnan daefpoeq mae. Daefpoeq-awr nae poeq-eu jeqbir bif-a. Poeq-eu jeqbir khoer-aq mirtsaq pyurshuir nymr maqngeur-eu Yeqsur-anr jan-eu jeq. Aqyawf jeqbir aqjeq bif-a aernar, aqyawf ha paeqzaq, 20 30 ghaq byan jeq-aq, aqyawf ha paeqzaq-anr mqtav mirkhanq bifnaeq ya. Haleluya! Mqtav mirkhanq bifnaeq ya. Sanqpaq Yeqsur jan-eu baqdanae shiqbuir lanma nae buq-ir-eu jeq, zarzir oeqzir tserzir keuvni daefpoeq ya mae. Jaceuq deuvma 116 deuvzaq 15 aer-eu, Ya've Miqyaer-euq tsawrhaq deuq shir-eu-aq, aqyawf-euq maeqshi zawr poeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer nae yajawr ler-eu-aq, Pirlirpiv deuvma 1 deuvzaq 21 ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, ngaq-euq gharduq ngar daef-eu-aq Kali mae, ngar shir nar ngaq-euq gharduq jirjeuq ma. Shir-eu teu-aq smq-eu maqngeur, byov-eu maqngeur, jirjeuq zale. Jaceuq deuvma 30 deuvzaq 5 aer-eu, uqcif mirlanr-aer yangoer-eu lawr khawf, uqshawq paw laqkhaq caer-eu jeq keuvle-eu mae. Uqcif paw yufkhav-euq khoer lawr, uqshawq paw noeqlar nga. Mirtsaq khoertav yufkhav-euq khawf, mqtav mirkhanq-anr uqshawq paw noeqlar-euq mae. Aqmeq. Teumirnae tiqdzer dzaq aernar heu-aq, iqbax-eu baqdanae aerkhawf Miqyaer yarkhaq dar-eu khawf, Miqyaer aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq-eu mae arlawq. Teumirnae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf aertsaev taq-euq lof-aer shir-eu jeq hawr-eu shaqzanq-anr yamawr-eu mae. มนุษย์ต้องพบกับความตายและความยากลำบากตามที่ได้ตัดสินไว้แล้ว Nar teu dzawgeuf-eu jeq teu aqgeu gar nae dovlar nga aernar, ardanqbae-eu deuvma 5 laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq toeqmaeq nga. Aqyawfmaf-euq tsawrmyanr teu lawr, Aqdaq laer aernar tsawrhaq laer aermawf nga. 930 khof daef Seqtav laer aernar, aertsaev-euq laer aermawf nga. Aqyawf 912 khof daef-a. Ernoq laer aernar shirnya-eu, arlawq, martaf laer aer nga, aqmataf maqngeur de, martaf aernar shirnya-eu. Aerma yashir mae, aerlawq, shir-eu jeq piluf-a, iqbax mr-euq mirnae, aerma, maqngeur lawr nawr Miqyaer mqmaq maqbyav zarzir bidaef-eu lar nga, Eqdeq yarkmr lafkhoer. Aerkhawf, shir-eu jeq keuvle-euq mirnae yarkhaq yadar-eu mae, shaqzanq naf-eu jeq. Haeq teumirnae, tsawrhaq teu oeq ghaq-euq tsawrmyanr haw jeq ngeur nga laq? Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf aertsaev taq-euq lof-aer shir-eu jeq hawr-eu shaqzanq yamawr-eu mae. Taqdawq nae tiqkawv lof tiq nyiq smr, มนุษย์ต้องพบกับความตายและความยากลำบากตามที่ได้ตัดสินใจไว้แล้ว Iqbax baqdanae aertsaev taq-euq. Haeq teumirnae, teu oeq ghaq-euq tsawrmyanr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu laer tsawrmyanr myanrnaeq-eu naeq-aer dawqtsuif jir dawq-anr taq arlawq. Ardanqbae deuvma 5 deuvzaq 5 khoermirnae, Aqdaq arnan aryamq dawqtawvluf 930 khof daef-awr shir-eu mae. Arlawq, maqngeur lawnmr-aq, iqbax maqngeur lawnmr-aq maqya shir-a. Ardanqbae-eu deuvma 3 deuvzaq 19 tiq nyiq smr, nawr-aq mirtsaq-anr nae dovlar-euq lof-aer, mirtsaq-anr maqghof khof-ir-euq khoerkeuvni, myavpyawq-anr kawqpyur juni mr-eu lafkhoer dzaq-eu jeq yadzaq taef-a. Nawr-aq mirtsaq pyeuf-eu mirnae, mirtsaq parya pyeuf khof-ir-eu mae. Yashir mae. Nar yashir ngae tiqjawr, shir-eu taef-aer maqngeur, aqjeq nga yawdaef daef ngae yashaq mae. Heu-aq aqjeq mirnae la? Tsawrhaqzaq iqbax mr-euq baqda mirnae, Miqyaer nae yarkhaq dar-eu gar yadaq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Teumirnae Heqbyaer deuvma 9 deuvzaq 27 tiqkawv lof-aer gui kar-eu tiq nyiq smr, tsawrhaqzaq tiqpov yashir-eu mae laer aertsaev taq-euq mae. Shir-euq nar, yarkhaq yabi dar-eu mae. De teumirnae, haeq heu Miqyaer nae tsawrmyanr myanr-eu zaqmyanr myanr-eu gar bi noeqdov-awr nae kurtaq-euq khoer-aq aqjeq nga laer, tsawrhaqzaq dawqtawvluf aertsaev taq-euq lof-aer, shir-eu jeq-anr yamawr, shaqzanq-anr yamawr mae laer aertsaev taq-euq lof-aer, aerkhawf shir-eu teu mirtsaq khoertav shaq-eu navmaqtser, yanr paq ghae-eu gurlar paq ghae-eu aqjeq nga aernar, shir-euq nar yarkhaq dar-eu jeq jav khoer-aq, mqtav mirkhanq-anr yale lalaq, shiqbuir lanma-anr ya ir lalaq, Sanqpaq Yeqsur-anr jan nar, mqtav mirkhanq-anr yale mae laer darnaeq laf mae. Aqmeq. Nawr Sanqpaq Yeqsur hageuf ghaq ma laq? Sanqpaq Yeqsur hageuf-awq. Shir-aq yawqghaq navluf yashir mae. Aerkhawf yawqghaq navluf-anr mqtav mirkhanq-anr yajawr le maqnga. Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu tsawrhaq taef-aer mqtav mirkhanq-anr yajawr le-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awr nae shir-euq nar khawf mqtav mirkhanq-anr yajawr le ni, nuima zifdan ni yawdaef daef kar-eu. Aqmeq. Teumirnae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf aertsaev taq-euq lof-aer, shir-eu jeq hawr-eu shaqzanq-anr yamawr-eu mae. มนุษย์ทุกคนต้องพบกับความตายและความยากลำบากตามที่ได้ตัดสินไว้แล้ว Garbof khar maqza mirnae มนุษย์ทุกคน laer, ทุกคน laer khoer yurdov nga. Aerkhawf nuima lafkhoer, nuinoeq lafkhoer jav nya siq-a lawq. Oke, dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq ir ma. Dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq nga aernar, guiqlanq-eu Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq jawr-eu gar oe-awr maeqnaeq tsovnaeq le-eu Miqyaer mae. พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งพระพร เป็นพระเจ้าที่ลงมาสอนมนุษย์ที่พระองค์ได้สร้างไว้แล้วนั้น De, guiqlanq-eu Miqyaer nar guiqlanq huiq-eu Miqyaer arlawq. De, Miqyaer-aq, guiqlanq-eu gawfmaer, guiqlanq bif-eu ghaq, guiqlanq-eu yawsanr pyeuf-eu mae arlawq. Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 17 aer-eu, guiqlanq yawmuiq dawqtawvluf hawr-eu, kufdui byan duidui-eu lafsawq dawqtawvluf mq-eu khoertav jawr-eu yawshaef-eu Aqda-anr nae oe-euq mae. Aqyawf-aq, povlar parlar-eu narsmr maqbaw-aer, tiqjawr-iq maqpov maqpar lar. Arlawq, mqbae bir baebae ngae aqjox muiq mar-iq, yaerbof yawoer lafkhoer aqjox muiq mar-iq, yaerbof yawshuif lafkhoer aqjox muiq mar-iq, iqnan keuvni khoerlof muiq-eu Miqyaer mae. Aqmeq. Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 1 hawr-eu deuvzaq 14 laer aertaq, deuvzaq 1, ardanq bae ngae nae dawq jawrluf-eu mae. Dawq khoer-aq Miqyaer naeq-aer jawr-awr, dawq khoer-aq Miqyaer mae. Dawq laer aer-eu teu, aqsurghaq-anr aer-eu tsaq, aqsurghaq-anr taq aerkhof naq laf, haqgar deuvzaq 14-anr haw ma. Dawq khoer-aq shiqshaq pi-awr aqdui naeq-aer jawrle-eu mae. Aqsurghaq-anr aermawf laf? Sanqpaq Yeqsur Miqyaer pyeuf-eu khawf, shiqshaq pi-awr tsawrhaq lof-aer yawdaef daefle-euq mae. Nar daefle-awr nae mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu 30 khof khawvlar nar danqbae-awr nae, Miqyaer-euq dzoeqdzaq garkawv, Miqyaer uvlanr-eu jeq mqtav mirkhanq garkawv maeq-eu mae. Daefpov daefpar-awq, noeqpov noeqpar-awq, daefpov daefpar-awq. Nar aqyawf maeq ngae aqcawq aqjox aer la? Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 29 aer-eu, Yeqsur-aq, zanrmaeq-eu deuq lof-aer maqngeurni, aryaq jav-eu tiq ghaq lof-aer maeqnaeq tsovnaeq-eu mae. พระเยซูสอนไม่ได้เหมือนกับพวกฟาริสี สะดูสี แต่สอนอย่างมีสิทธิอำนาจ Maqjan-eu tsawrhaq deuq janlar ni, jan-eu tsawrhaq deuq jan zif lar ni. Dzawgeuf-eu jeq smr aqjeq laer, guiqlanq-eu Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq jawr-eu gar oe-awr maeqnaeq tsovnaeq le-eu Miqyaer mae. พระเจ้าแห่งพระพร เป็นพระเจ้าที่ลงมาสอนมนุษย์ที่พระองค์ได้สร้างไว้ Arlawq, Sanqpaq Yeqsur shiqshaq pi-awr nae maeqle-euq mae arlawq. Aerkhawf haeq-eu gar aqjox dovlar la laer gar irnov par aer ma arlawq. Ardanqbae deuvma 5 deuvzaq 12-anr nae, Gernav 70 khof khawvlar ngae, Maqhaqleqlar jawrle-euq mae. Gernav Maqhaqleqlar jawrle-euq nar, 840 khof daef-awr, zaqmiq zaqyo nuideuq par jawrle-euq mae. Khoermirnae, Gernav arnan aryamq dawqtawvluf 910 khof daef-awr shir-euq mae. Maqhaqleqlar 65 khof khawvlar ngae, Jarleq jawrle-euq mae. Maqhaqlef lar Jarlif jawrlef-euq nar, 830 khof daef-awr, zaqmiq zaqyo nuideuq par jawrle-euq mae. Khoermirnae, maqhaqlef lar arnan aryamq dawqtawvluf 895 khof daef-awr shir-euq mae. Jarlif 162 khof khawvlar ngae, Ernov jawrle-euq mae. Jarlif Ernov jawrle-euq nar, 800 khof daef-awr, zaqmiq zaqyo nuideuq par jawrle-euq mae. Jarlif-aq, arnan aryamq dawqtawvluf 962 khof daef-awr shir-euq mae. Hae, zaqmiq zaqyo nuideuq khawf jawrle-euq mae. Nar heumyav khof daef-awr nae shir-euq mae laer yawqghaq navluf arlawq. Aerkhawf heugar tsawrmyanr aqjeq jeq laer aer nga laer sur sur ghaq nga. Gernav tiq ghaq nar lawr, maqhaqlef lar nar lawr, Jarlif nar lawr, Ernov. Heugar nae dzawgeuf-eu aqjeq-a laer smr jeq tiqjeq. Guiqlanq-euq Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq jawr-eu gar oe-awr maeqnaeq tsovnaeq le-eu Miqyaer mae. พระเจ้าแห่งพระพร เป็นพระเจ้าที่ลงมาสอนมนุษย์ที่พระองค์ได้สร้างไว้ Aer, uqshoe gui-euq gar nae-aer aqjox taflaf. Maqtaf-eu paq nga-iq taf mae de. Aqjox taflar aernar, uqshoe ardanqbae-eu deuvma ngaq, tsawrmyanr khoermyav myanr par ghofler ma. Aqdaq aernar aqjeq aermawf-a laer, tsawrhaq. Seqtav aernar aqjeq aermawf-a laer, aertsaev-eu. Ernov laer aernar aqjeq aermawf-a laer, shirnya-eu nar. Gernav aernar aqjeq aermawf-a laer, shaqzanq naf-eu, arlawq, shaqzanq myaq-eu, shaqzanq yamawr-eu. Teumirnae, dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq-anr aqjeq laer laer, tsawrhaqzaq dawqtawvluf aertsaev taq-euq lof-aer shir-eu jeq hawr-eu shaqzanq-anr yamawr-eu mae laer dzawgeuf ma arlawq. Nar aerkhawf heupov dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq laer laer tiqpov par gui sher tiq nyiq smr. Guiqlanq-euq Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq jawr-eu gar oe-awr maeqnaeq tsovnaeq le-eu Miqyaer mae. พระเจ้าแห่งพระพร เป็นพระเจ้าที่ลงมาสอนมนุษย์ที่พระองค์ได้ทรงสร้างไว้ Arlawq, aqgar nae mawrlar nga aernar, guiqlanq-euq Miqyaer-aq haeq gar, maqhaqlef-lar laer aernar, guiqlanq-euq Miqyaer, guiqlanq huiq-eu Miqyaer, guiqlanq-eu gawrmaer, guiqlanq bif-eu ghaq pyeuf-eu laer aermawf-a. Nar, Jarlif laer aernar, zafkale-eu, oeka-euq laer aermawf-a. Nar, Ernov laer aernar, maeq-awr tsov, Ernov maqngeur de. Ernov aernar jeq aermawf nga laer, shirnya-eu. Aerkhawf, Ernov laer aernar, maeqnaeq tsovnaeq-eu. Haeq teumirnae, haeq teu-eu lafkhoer aqjeq laer dawqtawvluf ya aernar aqjeq laer nga. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf aertsaev taq-eu lof-aer yashir-awr yashaq-eu law hawr khawf, guiqlanq-euq Miqyaer-aq, zafkale-awr maeqnaeq tsovnaeq le-eu Miqyaer mae. Aqmeq laer-eu smrmaq-anr guiqlanq huiqma de. Ok, Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 19-anr nae 20, Yeqsur aqdui-anr maeqnaeq le-euq taef-aer maqngeur, aqdui jir maeqnaeq-ir laer aernaeq laf-a arlawq. Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 19-anr nae 20 keuvni tiq nyiq smr, nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq. Aqda, Zaqyo hawr-eu Yawshawr Saflar-euq tsawrmyanr-euq uqmov aqyawfmaf-anr bartirsaq mrnaeq-awq. Ngaq nae nawmaf-anr biftaq-euq dawq yawqdawq navluf-anr aqyawfmaf narhaq geufni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma. Aqmeq. Haeqsher, Sanqpaq Yeqsur nae maeqnaeq-eu lof-aer aqduimaf maeqnaeq-ir-awq. Ya maeqnaeq-ir-a. Teumirnae Miqyaer Sanqpaq Yeqsur khaer-awr nae bi zafkale-euq lof-aer, iqnan-aq Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr khaer-awr nae bi maeqnaeq-ir luf-a. Aqmeq. Teumirnae aqdui kharpuq kharmawr le-euq yawqha paeqzaq-anr sanqbof dzaw nymr-anr gar mrduq-anr kharpuq kharmawr le-euq tsawrhaq-anr Miqyaer-euq danzar dan-awr nae, aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq nya maqhawmawr nya, aqduimaf-anr hawmawr ngae mae. Miqyaer-anr hawmawr-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr hawmawr-eu, arlawq, aqdui aqyawfmaf-anr Yeqsur daefmaeq daefmawr naeq nar, aqyawfmaf Yeqsur jawrpaw ghoflar mawf-eu mae, arlawq. 2 Tirmorseq deuvma 2 deuvzaq 15 aer-eu, Nawr Miqyaer-euq maeqshi tsermr haw-eu jeq-anr daq dzeur nya-euq tsawrhaq, shafdawr khar maqza-eu gar, gar mrzaq hawr-eu yawtsaq yawdawr-euq dawq-anr dawrcoeni maeqnaeq nya-eu tsawrhaq tsawrhaq pyeuflarni laejae duidui-awq. De teumirnae aqdui Miqyaer-euq dawq yasiq nya-awr, khar ir kharlar gar Miqyaer-euq danzar dan-awr, Sanqpaq Yeqsur danzar dan-awr nae Miqyaer-euq dawq yamaeq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqyawf oeka mae. Oeka-awr nae maeqnaeq le-awr nae, maeqtsaf ir le-or de. Maeqtsaf ir bur de. Maeqtsaf ir le-or de. Arciv ghaq khavlar-eu mya. De, teumirnae aqdui Miqyaer-euq danzar dan-awr nae yamaeq ir-eu mae. Arlawq, teumirnae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq laer lar tiq nyiq smr. Guiqlanq-euq Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq jawr-eu gar oe-awr maeqnaeq tsovnaeq le-eu Miqyaer mae. พระเจ้าแห่งพระพร เป็นพระเจ้าที่ลงมาสอนมนุษย์ที่พระองค์ Aqmeq, haleluya. Teumirnae hae, teuma ngar ngaq-euq daefzir lawrnaeq-awr nae heu-eu gharduq daefmanr tsanr nga. Heu-eu gharduq yashir nar khawf shirmanr tsanr nga laer, de Sanqpaq Yeqsur hae heu maeqle-eu laer aqyawf darkawq lafyaq khoertav shirdan le-awr nae aqdui-anr maeqtsaf ir-awq laer aernaeq laf-euq mae. Iqnan aqduimaf aqjeq garkawv dzawluf le laer, Aqdaq-euq tsuifgaq Noraq-anr keuvni nar, dzawgeuf-eu tif yaf tsawrmyanr tif-anr nae, dzawgeuf-eu tif yaf Miqyaer aqyawf-euq shevdzeuf-anr durni baenaeq laf-awr nae dawq ngaeqghae naeqlaf-eu mae. Dzawgeuf nyiq yaf tsawrmyanr tif-anr nae oe-awr keuvni aqjeq laer aernya la laer, tsawrhaqzaq dawqtawvluf aqjeq laer aertsaev taq-eu lof-aer shir-eu jeq hawr-eu shaqzanq-anr yamawr-eu mae. Nar dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq heugar maqhaw ni khoergar haw nae aer sher. Tiq nyiq smr, guiqlanq-eu Miqyaer tsawrhaqzaq jawr-eu gar zafkale-awr maeqnaeq tsovnaeq le-eu Miqyaer mae. Aqmeq. Ok, nymrpaq dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq ir ma. Dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer naeq-aer can-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-aer mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae. ผู้ที่ดำเนินกับพระเจ้าไม่ต้องพบความพินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ Arlawq, haleluya. Teu aqduimaf siqnya-eu deuv-anr dur nya le. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 maqhaw ni aer kar-eu tiq nyiq smr, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf, aertsaq ma laq? Khoerjeq can-eu laer-eu teudawq, jan-eu laer khawf aermawf nga, daef-eu laer khawf aermawf nga, hageuf-eu laer khawf aermawf nga. Arlawq, teumirnae zaqyo-anr hageuf nar, zaqyo-anr naeq-aer can nar, zaqyo naeq-aer daef nar, zaqyo lof-aer daef nar, maqya cawv-ir-a, shiqbuir lanma maqya ir-a, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae laer Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 aqduimaf siqnya ma. Arlawq, Yorhaq deuvma 8 deuvzaq 12 aer-eu, Sanqpaq Yeqsur-euq dawq mae. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar mirtsaq-euq yawshaef ma. Ngaq-euq maeqnan cantae-eu tsawrhaq yawzanr-euq lafkhoer maqpar can-aer, daef-eu jeq bif-eu yawshaef za taef-a. De, teumirnae Sanqpaq Yeqsur nae can nar, yawzanr-euq lafkhoer maqya can-a, yawshaef-eu lafkhoer ya can-eu mae. Shir-eu jeq lafkhoer maqngeur-eu, daef-eu jeq lafkhoer, yaqkhaer yaq-eu jeq-eu lafkhoer maqngeur-eu, guiqlanq-eu lafkhoer ya can-eu mae. Arlawq, Lormav deuvma 13 deuvzaq 13 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, aqdui nanghanr paw daef paq-aer ghae-eu lof-aer daef ghae-awq. Byaeqlaeq shaevdae-aer bui-eu jeq hawr-eu, dzaqnyawq dawryaef-eu jeq-eu lafkhoer maqdaef-aer, jawvlav ni ghae-eu jeq hawr-eu, shiqshaq-eu nuikhanr-euq lafkhoer maqdaef-eu uqtaf, caer-awr myavnav nav-eu lafkhoer taqdaef. Uqshoe aer-eu lof-aer, yaerbof lafkhoer daef-eu laer aer-eu teu can-eu laer khawf aermawf-a. Teumirnae teugar taqdaef laer aernar taqcan laer aermawf mae. Taqdaef laer aernar taqcan laer aermawf nar, daef-awq laer aernar aqjeq laer aermawf nya. Aqjox siqnya-e. Yawnya mya, yawnya mya. Ok. Teumirnae, hae, heugar daef laer aer-eu teu can laer lavpar kar-euq arlawq de. Daef laer aernar can, taqdaef aernar aqjeq laer ya laer. Ok, teudawq lavpar ma de. Lormav deuvma 13 deuvzaq 13 tiq nyiq smr. Aqdui nuighanr paw can paq-aer ghae-eu lof-aer can ghae-awq. Byaeqlaeq shaevdae-aer bui-eu jeq hawr-eu, dzaqnyawq dawryaef-eu jeq-euq lafkhoer maqcan-aer, jawflaf ni ghae-eu jeq hawr-eu, shiqshaq-eu nuikhanr-euq lafkhoer maqcan-eu uqtaf, cae-awr myavnav nav-eu lafkhoer taqcan. Aqmeq. Daeq teumirnae, yawshaef-eu lafkhoer cankar-eu yawzanr-euq lafkhoer maqngeur. Jaceuq deuvma 56 deuvzaq 13 aer-eu, Nawr ngaq-euq nuima saflar shir-eu jeq-anr nae bibuq-ir naeqlaf-euq mae. Ngar yawdaef-aer yawshaef-eu lafkhoer Miqyaer-euq maeqshi yacan ni, nawr ngaq-euq aqkuir maqbi coq-ir ni hawpir naeqlaf-eu maqngeur lor. Ngeurmae, Miqyaer maqbi coq-ir ni yawshaef-eu lafkhoer bican naeqlaf-euq mae. Teumirnae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq aqjeq laer-a laer tiq nyiq smr, Miqyaer naeq-aer can-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-aer, mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu mae. ผู้ที่ดำเนินกับพระเจ้าไม่ต้องพบความพินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ Arlawq, ardanqbae deuvma 5 deuvzaq 21-anr nae gui ghae ma. Arlawq, Ernoq garkawv mae, Ernoq, arlawq, Ernoq garkawv, arlawq, ardanqbae deuvma 5 deuvzaq 21-anr nae gui ghae ma tiq nyiq smr. Ernoq 65 khof khawvlar ngae, Meqturseqlar jawrle-euq mae. Ernoq Meqturseqlar jawrle-awr 300 khof byanni Miqyaer naeq-aer can-awr, zaqmiq zaqyo nuideuq par jawrle-euq mae. Ernoq-aq, arnan aryamq dawqtawvluf 365 khof byanni daef-euq mae. Ernoq Miqyaer naeq-aer can-awr, Miqyaer nae aqyawf-anr sheuqkhof davlef-euq mirnae, aqyawf-anr maqpar yamawr-aq. De, Ernoq, Ernoq laer nar jeq aermawf-a laer, uqshoe aer maqlawr dawqtsuif maeqnaeq tsovnaeq-eu. Teumirnae aqyawf-euq daefzir-aq aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu jeq pyeuf-a de. Nar aqyawf-euq daefzir hawsher, 365 khof daef nga. Mirtsaq khoertav de, nar shir maeq laf? Maqshir ni, uqshoe aer-eu lof-aer, Miqyaer naeq-aer can can jawr-eu aqyawf-euq daefzir teu-aq, mqtav mirkhanq, mirtsaq-anr ghanq ghmq taq-awr nae, mirtsaq khoertav can nga laer-aq, mqtav mirkhanq-anr can-eu lof-aer aqyawf yawdaef daef nga. Miqyaer naeq-aer can-eu mirnae lawr. Teumirnae aqyawf mirtsaq khoertav maqpar jawr-euq khawf, mirtsaq khoertav maqjawr le de aqdui heu-aq laer maqpar noeq ler-euq nga. Can can-eu mirnae, ghaqdoer doer-eu maqsiq ler Miqyaer naeq-aer can-eu, mqtav mirkhanq-anr can keuv-eu aer beu. Aqyawf 365 khof khawf ngae, Miqyaer nae maqshir ni sheuqkhof dav-euq. 365 khof, 365 aer-eu teu aqjeq-eu nanqmyaq deuq. Tiqkhof-eu lafkhoer 365 nan. Nar-aq teu aqjeq toeqmaeq naeqlaf-a. Aqyawf-aq, nan-anr nae yawqnan navluf Miqyaer naeq-aer can-euq nga laer toeqmaeq naeqlaf-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Arlawq, teumirnae aqyawf-euq daefzir teu-aq, aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq laf gar nae, aqdui hawgeuf dzawgeuf par ghae gar nae, Lormav deuvma 13 deuvzaq 13 uqshoe gui khawf tiqpov par gui ma tiq nyiq smr. Aqdui nuighanr paw daef paq-aer ghae-eu lof-aer daef ghae-awq. Byaeqlaeq shaevdae-aer bui-eu jeq hawr-eu, dzaqnyawq dawryaef-eu jeq-euq lafkhoer maqdaef-aer, jawflaf ni ghae-eu jeq hawr-eu, shiqshaq-eu nuikhanr-euq lafkhoer maqdaef-eu uqtaf, caer-awr myavnav nav-eu lafkhoer taqdaef taqcan. Arlawq, de, yanr-eu jeq yanrkhaeq khav gar yayanr nga. Arlawq, de, dzawgeuf oeq jeq tiqjeq aqjeq laer-a laer tiq nyiq smr. Miqyaer naeq-aer can-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-aer, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae. ผู้ที่ดำเนินกับพระเจ้าไม่ต้องพบความพินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ Arlawq, uqshoe gui gar nae ardanqbae-eu deuvma 5 deuvzaq 24 aer-eu, Ernoq Miqyaer naeq-aer can-awr, Miqyaer naeq-aer, Miqyaer aqyawf-anr sheuqkhof davlef-eu mirnae, aqyawf-anr tiqghaq-iq maqpar yamawr-aq. Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 1 tiq nyiq smr. Ya'we Miqyaer-euq zanrdawq-euq lafkhoer can-awr, aerkhar maqza-eu garma-euq lafkhoer can-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Laqkhaq caer-eu jeq yamawr mae. Arlawq, mqtav mirkhanq teu-aq laqkhaq caer-eu mirkhanq mae. Heugar dzawgeuf heu oeq jeq tiqjeq aqjox dovlar nya nga laer tsawrmyanr ghofler-awr nae tiqpov par hawler ma. Arlawq, ardanqbae-eu deuvma 5 arlawq, guiqlanq laqkhaq caer guiqlanq dawq toeqmaeq naeqlaf-eu, Aqdaq aernar aqjeq aermawf-a laer, tsawrhaqzaq dawqtawvluf, Seqtav aernar aqjeq aermawf-a laer, aertsaev taq-eu lof-aer, Ernoq lawr, shirnya-eu, shir-eu jeq yamawr nar Gernav lawr, shaqzanq-anr yamawr mae nar, Maqhaqleqlar nar lawr, guiqlanq-eu Miqyaer, Jarlef nar lawr, zafkale-eu arlawq, guiqlanq huiq-eu Miqyaer zafkale-awr nae, Ernoq aernar aqjeq aermawf nga laer, maeqnaeq tsovnaeq-eu maeq-awr tsov-eu laer aermawf mae arlawq. Teumirnae aqyawf maeqnaeq laf nga, can maeqnaeq laf nga, daefmaeq daefmawr naeqlaf nga arlawq aqduimaf-anr. Oke, Lormav deuvma 6 deuvzaq 23 tiq 23, iqbax mr-euq mirnae za-eu arpoeq-aq yashir-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae arlawq. Teumirnae Ernoq aqdui-anr daefmaeq daefmawr naeqlaf, canmaeq naeqlaf-euq mae arlawq. Erpersu deuvma 4 deuvzaq 1 aer-eu tiq nyiq smr, ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Miqyaer nawmaf-anr kur-eu lof-aer, kur-euq gar geurni daef-awq. Kur-euq gar geurni canr-awq. Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq 5 tiq nyiq smr, Ernoq jan-eu mirnae shir-eu jeq-anr maqya mawrni bisheuq dav-euq mae. Miqyaer aqyawf-anr maqsheuq khof-eu minav-aer, aqyawf Miqyaer nuikhanr shirni daef-euq mae laer sarkir jav-eu mae. De, Miqyaer nuikhanr shirni daef-awr Yurdav sanqbof lafkhoer aertaq, guiqlanq dawq naeq-eu mae laer paraer taq. Teumirnae aqyawf-euq daefzir nae aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq laf, Miqyaer naeq-aer can-awq. Miqyaer naeq-aer can ngae tiqjawr-aq, mqtav mirkhanq mirtsaq-eu khoertav gheu-awr nae daef-eu jeq pyeuf-eu mae laer arlawq. Teumirnae gar dzawgeuf oe jeq tiqjeq aqjeq laer tiqkawv lof tiqpov par ma tiq nyiq smr, Miqyaer naeq-aer can-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-aer, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae. ผู้ที่ดำเนินกับพระเจ้าไม่ต้องพบความพินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ Nymrpov-aq, dzawgeuf arsaq saq-eu jeq ngaq jeq tiqjeq-ir ma. Dzawgeuf-eu arsaq saq-eu ngaq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur Kali shirdan-euq gar jan ngae, noeqtmq khar za-awr nuisar of-eu jeq hawr-eu ghaqnaq za-eu mae. เมื่อเชื่อในพระเยซูคริสต์ก็รอดจากความหมดหวัง และการรับการปลอบประโลมจากพระเจ้า De, khoerjeq Yeqsur Kali shir-eu gar jan ngae tiqjawr, aqyawf shaqshaq-aer shirdan-eu gar jan ngae tiqjawr aqjeq-a laer, noeqtmq khar za-awr nuisar of-eu jeq hawr-eu ghaqnaq za-eu mae. Noeqtmq khar maqza-eu jeq byov-ir-eu mae. Haleluya! Ghawqshaq shaq-aer ghae jeq yar byov-ir-eu mae. ความหมดหวังอะไรแต่อย่างหายไปในพระนามพระเยซูคริสต์ เมื่อเราเชื่อพระเยซูคริสต์ Arlawq, Maqtaeq deuvma 11 deuvzaq 28 aer-eu, khaqbaev yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq yawqghaq navluf ngar jawr-eu gar lar-awq. Ngar nawmaf-anr ghaqnaq bi naq ma. Haleluya! De teumirnae, nawr aqjeq-eu baqdanae ghaqdoer doer luf-eu nya? Aqjeq-eu baqdanae nawq-eu daefzir kantuif ghae luf-eu la? Sanqpaq Yeqsur jawrgar lar-awq. Aqyawf ghaqnaq naq-eu jeq bifnaeq laf mae. Arlawq, 1 Beqtuvluv deuvma 1 deuvzaq 3-anr nae 5-anr keuvni heulof aertaq-euq mae. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq Aqda Miqyaer-anr jaceuq kar-eu. Aqyawf ghawqshaq gaq-eu jeq myav duidui-eu lafkhoer, Yeqsur Kali shir-eu, Yeqsur Kali shir-euq gar nae ghofdaef lar-euq gar ghoe-awr, aqdui-anr daef-eu noeqtmq-eu jeq biza ni, aqdui-anr bidaef parlar naeqlaf-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer nae nawmaf-euq gharduq maqcawv-ir nya-aer, maqjawf-ir nya-eu uqtaf, maqpeuq-ir nya-eu jeqbir mq-eu khoertav jeqhmq taq-euq mae. Arsaq saqlar ngae, nawmaf-euq gharduq laeqhmq taq-euq kakhof-eu jeq byacaevni panmaeq naeqlaf-awr, nawmaf kharjan-eu deuq-anr Miqyaer aqyawf-euq baoq nae bosav naeqluf-eu mae. Haleluya! Khavbaev yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq deuq aqyawf jawrgar lar-awq laer, ghaqnaq bi naq ma laer. Ardanqbae deuvma 5 deuvzaq 25-anr nae keuv ghae ma. Meqtuqseqlar 187 khof khawvlar ngae, Laqmaer jawrle-euq mae. Meqtuqseqlar Laqmaer jawrle-euq nar, 782 khof daef-awr, zaqmiq zaqyo nuideuq par jawrle-euq mae. Meqtuqseqlar arnan aryamq dawqtawvluf, 969 khof daef-awr shir-euq mae. Laqmaer 182 khof khawvlar ngae, zaqyo tiq ghaq jawrle-euq mae. Aqyawf-anr Noraq laer myanrnaeq-awr, Laqmaer aer-eu, Ya'we Miqyaer nae mirtsaq-anr yaqkhaer yaqtaq-euq mirnae, shaq-awr zanq-eu lafkhoer aqdui mrdzaq khawf dawrluf-eu jeq-anr nae, zaqyo heughaq nuisar biza laf luf-ur. Laqmaer Noraq jawrle-euq nar, 595 khof daef-awr, zaqmiq zaqyo nuideuq par jawrle-euq mae. Laqmaer-aq, arnan luf 777 khof daef-awr shir-euq mae. Noraq 500 khof khawvlar ngae, Sheqmav, Haqmav hawr-eu Yaqpaev jawrle-euq mae. Heugar tsawrmyanr aqjeq jeq laer nga laer, Meqtuqseqlar tiq ghaq, Laqmaer tiq ghaq, Noraq nar Sheqmav, Haqmav, Yaqpaev laer lawq. Haeqgar Noraq-anr keuvni taef-aer keuv ma arlawq. Haeq khoerjeq Noraq laer aqyawfmaf-euq tsawrmyanr haeq teu mae. Aqduimaf dzawgeuf gar nae mawrlar-eu jeq aqjeq laer laer, ni shirdan-euq gar jan ngae, noeqtmq khar za-awr, nuisar of-eu jeq hawr-eu ghaqnaq za-eu mae. เมื่อเชื่อในพระเยซูก็รอดจากความหมดหวังและรับการปลอบ de. Aqyawfmaf-euq tsawrmyanr hawma ardanqbae gar nae Aqdaq laer nar jeq laer mawf-a laer, tsawrhaq nar, Seqtav aernar jeq aer mawf saq. Aertsaev-euq tsaq nga. Nar, Ernoq aernar jeq aer mawf saq. Haer tsaq nga-iq. Nar, Girnaq aernar jeq aer mawf saq. Shaqzanq nav-eu aqli daqyeqlar aer tsaq nya. Nar, Maqhaqleqlar lawr. Guiqlanq-eu Miqyaer nar, Jarlef lawr. Zafkale-eu nar, Ernoq lawr. Maeqnaeq tsovnaeq-eu nar, Meqturseqlar lawr. Meqturseqlar uqshoe teu maqbi mawr-eu siq. Meqturseqlar laer aernar aqyawf shirdan laer aer mawf nga. Aqsurghaq shirdan-aq? Sanqpaq Yeqsur shirdan mae. Meqturseqlar laer kur-eu khawf yawmuiq nga arlawq. Meqturseqlar nar, arkhof myanr dzaeqdzaeq ghaq nga. Teumirnae, nawr zaq jawrle ngae, arkhof khawf bimyanr, Sanqpaq Yeqsur khawf toeqmaeq mawf nar, Meqturseqlar laer kur khawf yawmuiq nga arlawq. Ok, nar, Laqmaer laer aernar jeq aermawf nga laer. Or, noeqtmq jeq maqjav-eu. Tsawrmyanr maqmuiq gar dur nya arlawq. Maqmuiq gar dur-eu khoer, tsawrmyanr maqmuiq nga laer-aq maqya daefcawv-a. Tsawrmyanr maqmuiq nga laer-aq, nawq-euq zaq-anr maeqnaeq nya taef-a. Noraq zaq ciq ngae, aqjeq mirnae noeqtmq khar maqza nga laer aernar, mirtsaq khoertav iqbax taef-aer byan-awr nae noeqtmq khar maqza-eu mirnae kur-euq jeq nga. Aqsurghaq nae kur-aq, aqyawf tsawrmyanr Meqturseqlar nae lawr arlawq. Aqyawf mawr-euq ghawqmyani mawr-euq mirnae, Laqmaer laer myanrnaeq nga, noeqtmq khar maqza nga, หมดหวัง ไม่มีหวังเลย. Aerkhawf ni aqyawf maqdaef cawv ngaq khoerlof-aer. De, tiqghaq navnav, yawqha-euq tsawrmyanr หมดหวัง laer myanrpar-eu laer ghae ghae jawr-eu jaq le. Aerkhawf, nawr หมดหวัง laer dovlar ngae tiqjawr, nawq-euq zaq bijawr le-awq. Noraq laer nar aqjeq aermawf nga laer, nuima sar-eu, ghaqnaq naq-eu. Teumirnae haeq aqyawfmaf-euq tsawrmyanr nae dzawgeuf-eu jeq ngaq jeq tiqjeq dovlar-eu tiq nyiq smr, Yeqsur Kali shirdan-euq gar jan ngae, noeqtmq khar za-awr nuisar of-eu jeq heu ghaqnaq za-eu mae. เมื่อเชื่อในพระเยซูก็รอดจากความหมดหวังและรับการปลอบ arlawq. De, nuisar maqza-eu jeq-anr nae yabuq ir-eu mae arlawq. Lormav deuvma 14 deuvzaq 17 aer-eu, Miqyaer uvlanr-eu jeq-aq, dzaq-awr dawr-eu garkawv maqngeur-a. Yawshawr saflar-eu lafkhoer tsaq-awr dawr-eu, nuisar of-eu hawr-eu laqkhaq caer-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Mqtaef heu nga, Miqyaer uvlanr-eu jeq aernar mqtav mirkhanq-aq, arlawq yawshawr aqdui mirtsaq khoertav mqtav mirkhanq daef-eu lof daefmawf nar tsaq-awr dawr-eu, nuisar of-eu, laqkhaq caer-eu teu-aq aqgeu gar javlar aernar, yawshawr saflar lafkhoer yawdaef daef ngae yamawr-eu mae. Arlawq, Ghaqkhaer deuvma 3 deuvzaq 19.